Sabuiknyo cak kan? Mano urusan sabuiknyo cak kan? Ayo, main, ayo, main, ayo. Ini ya. Maghrib, maghrib. Maghrib. Hari ada maghrib. Maghrib. Kalau tu jan cabiak sinan. Kanai masjid. Dek si adik, namo apo, setiap waktunya. Ya, di negara. Negara. Macam tu, terakhir ya, bunyi oto macam di Sinjau. Sini kumes dokter ya. Iyo sih. Iyo sih, dapat nak ambil tu, siri, subsidi. Macam kok. Ah, tinggal tu lah tu, suko cuma ni, pulang lah, suko di situ, suko kamari. Nanti rumah mangau ni. Oto dah tinggal di pantai kota gini. Hanyo suruah ka kini si Zal. Kalau nengko ya, sudah sepi. Yalah, ya. Saya oto bawa ka Padang, aku balanjo macam biasa. Iya. Oh, iya, iya. Iya. Pokoknyo, mah nanyo suruah Buya, Buya magiah. Oh, Buya aja tu, ah? Iya. Ndak lah, titi Buya, tiap-tiap oto urang aja potong, ah. Oto barangkek duo ke Padang. Masuak tu, eh. Tigo. Oh, bunyi limo. Nan banyak labiah pitih, 51. Oto jan cabiak. 51 tu 2 bulan nak bunyi di cangkeh tu. Cangkeh kan ambiak tu. Cangkeh masih anu wilayah tu. Tak di pencucian datang tu, ah. Iyo. Kat asrama kan. Macam nongkrong bawa je si kerengkeng. Ah, itu baru pai oto, ah. Maranti, ya? Rompa Indian. Baru. Ah, kecek si Canompong, ko kalau naiak kapa, ko, tingga tu rompa, tapi dermaga tu, abang nyalang naiak oto tu. Tapi yang sakali ko naiak kapa baru, ya. Yalah. Tingga tu rompa, ko tu abang. Kapa, yalah, tu rompa, tadi tu, nah. Kiro nyo bawa di tukang kabek-kabek tarompa tu, di tukang kabek-kabek tali tu. Tu tarompa baru tu. Yo tingga sinan, tarompa manyapuik lah tangah lauik dah, ko. Ayolah. Tingga lah. Dah compong. Tu lah, jadi apo je jadi, elak je dia kata. Ah. Tukang parkir. Ah. Tukang parkir, dah tu. Tukang kir. Hah? Kir ya, kan? Banyak kan, rokok sinan. Calo yo. Kapakang. Kapakang yo, surek-surek. Ah, itulah. Samo Toyota je 51 tu lah. Anam lah. Nama lah sudah tagak dia tu. Nama lah sudah tagak. 80 ongkos gitu. Ai, baru Toyota ni, baru tadi. Ah, ndak usah, ndak usah lah, cok, kan? Mana urusan saya cabut ni, cok, kan? Ayo, mari, ayo, ayo, ayo. Ini ya. Maghrib, maghrib. Maghrib. Hari ada maghrib. Maghrib. Betul, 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 Mak. Maghrib. Tadi maghrib. Elok dah, maghrib. Stoker trauma. Iyo, dia stoker dulu tadi, yo. Itu telah trauma itu. Dah baliak tu ko. Ah, situ kan mentalnyo. Dulu kan nyo stoker dah, terus dulu, tapi Padang bako. Jadi kalau dulu supir ko kan main engkel-engkel je bako. Bako Padang kan main engkel dulu, yo. Tangguang, yo? Iyo. Jadi muatannyo muko balakang bopiang tu, Padang awak. Jadi tambah lagunyo turun beram. Muatan baliak. Turun beram, langsung mangalipek. Nah, itulah kakak yang minta manjago motor. Lah gaek tu, teman dah. Zaman lah bana, daun mas, APD. Tapi iyo tu yang banyak di zaman lah tu. Hah? Hah? 225. Bos saya Rezi, lah tu. Ndak ado doh, Mak. Rezi pi ndak ado pai awak doh, Mak. Ado, Mak. Indak, indak. Di ma kalau salah anak Mak tu, mangecek sagalo indak kawa pereh tu. Ndak tantu doh, Mak. Nak mangecek anak Mak tu pai tu. Ah, dulu awak kecek kan nyo, karajo awak di ma-ma karajo, ji, ji awak, tibo tapak buko, pulang tapak buko, ji, ji awak. Jadi awak urang pakai lontar, ji, ji awak. Ah, ko kan, alah, dulu lah itu je nyambi awak kan, alah, pai tu je awak, ji. Jadi nyambi tu itu awak kan. Jadi tak jadi. Iyo, iyo, aku marah. Iyo. Bang, Mak, sehat? Ikut terus. Mana? Kiri. Takam kuah ni saji kah? Dah. Dah. Ini apa kuah? Kuah ni. Apa mak telepon? Orang setuju ah. Dah, mak lu telepon sia ko je nyo. Kok ada nyo, ko nyo Sereji, Sereji ko je nyo. Kalau ko Sereji. Ko bini lah bakumbuah. Bini lah seorang parang panjang. Bininyo tu samo parkede, ati borinyo tu pakai parkede lo. Itulah maleh-maleh parkede lo, tolong maju lai. Kamai tu nak. Saya tahu kamai, kamai apa yang mak tu nak. Anan urang ilang di Singkarak tu lah dek nyo. Siko aia bauduak dah tu. Ha? Jadi, dah suruh ko. Kok dah tadi dah suruh sekarang ni? Nah, kira yang baik. Mas, makin.